Azul fell-awen merra. Lehna n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad d-tili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, kennemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Zuzret tavidyut-agi a tarwa. Zuzret tavidyut akken ad d-yernu nnfeɛ. Laxaṭer ad mmeslayeɣ i leǧnas akk, i leǧnas akk, leǧnas ad slen. Ad mmeslayeɣ i leǧnas akk, leǧnas ad slen. Shalom, frère Remḍan. Kra win ara yeslen ad yettusellek. Akk leǧnas ad slen, ad slen yerna ad ttusellken. Shalom à tous les bien-aimés frères et sœurs, que Dieu vous bénisse, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek merra. Lehna n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad d-tili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, kennemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Ad sellmeɣ ɣef gma-tneɣ Remḍan, ɣef weltma-tneɣ Lila, ad sellmeɣ ɣef weltma-tneɣ Zhur, ad sellmeɣ ɣef gma-tneɣ Remḍan, ad sellmeɣ ɣef tmeṭṭut-iw ɛzizen, ad sellmeɣ ɣef weltma-tneɣ Nura, ad sellmeɣ ɣef atmaten tisetmatin nniḍnin. Je salue aussi la présence de l'homme de Dieu, le docteur Crispin Kambamba, et tous les présents dans ce live, et que Dieu vous bénisse au nom de Jésus-Christ. Zuzret a tarwa, zuzret i wakken ad d-yili nnfeɛ d ameqqran, ad nkemmel tikli-nneɣ s ṛṛeḥma n Yillu, s ṛṛeḥma n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Ferḥeɣ imi i d aɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi tagnit nniḍen tameddit-agi i wakken ad d-nemmeslay. Laxaṭer tarwa mačči ɣef yiman-nneɣ ad d-nemmeslay. Ce n'est pas de nous-mêmes que nous allons parler, mais nous allons parler de la parole du Seigneur. Ad d-nemmeslay ɣef awal n Sidi Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines. Ad d-neddem tira deg udlis n Yuḥenna. Yuḥenna ixef wis 18, Yuḥenna ixef wis 18, taṣeddart tis 10. Zuzret a tarwa akken ad d-yili nnfeɛ d ameqqran s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Aql-aɣ di Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna ixef wis 18, taṣeddart tis 10. Tira tenna-d: Cimɛun Buṭrus ijbed-d ajenwi-nni i d-yufa lḥal ɣur-s, dɣa yewwet aqeddac n lmuqeddem ameqqran, yekkes-as ameẓẓuɣ-is ayeffus. Aqeddac-nni isem-is Malkus. Yasuɛ yenna i Buṭrus: "Err ajenwi-ik ɣer tiṭar-is, ur tesseɣ ara taqbuct i yi-d-ifka ubabat ad tt-sweɣ?" Neɣra-d taṣeddart n Yuḥenna ixef wis 18, taṣeddart tis 10. Ad s-d-ɛiwdeɣ. Cimɛun Buṭrus ijbed-d ajenwi-nni i d-yufa lḥal ɣur-s. Dɣa yewwet aqeddac n lmuqeddem ameqqran, yekkes-as ameẓẓuɣ-is ayeffus. Aqeddac-nni isem-is Malkus. Yasuɛ yenna i Buṭrus: "Err ajenwi-k ɣer tiṭar-is, ur tesseɣ ara taqbuct i yi-d-ifka ubabat ad tt-sweɣ?" Amen. Ad nbarek Sidi Ṛebbi ɣef wayen akka i d-nesla. Ad d-neddem adlis n Laṣel n ddunit. Laṣel n ddunit, ixef wis 42. Ad nebdu leqraya si tseddart tamenzut. Laṣel n ddunit, ixef wis 42, taseddart tamenzut. Zuzret tavidyut a tarwa akken ad d-yili nnfeɛ ameqqran s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Umneɣ d akken ass-agi Sidi Ṛebbi ad yennal ulawen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amarezg n win yesɛan ameẓẓuɣ. Ay arezg n win n tin yesɛan ameẓẓuɣ i wakken ad isemḥes. Laṣel n ddunit, ixef wis 42, taseddart tamenzut, tira tenna-d: Mi yesla Yeɛqub belli llan yirden di Maṣer, yenna i warraw-is: Acuɣer akka i tettmesmuqalem gar-awen? Sliɣ belli llan yirden di Maṣer, ṣubbet, a ɣ-d-taǧwem syenna, i wakken ad nidir, ur nettmettat ara. Ṣubben watmaten n Yusef di 10 yid-sen. Smeḥset-d mliḥ. Ṣubben watmaten n Yusef di 10 yid-sen ɣer Maṣer i wakken ad d-aǧwen irden. Yeɛqub ur yeǧǧi ara, Yeɛqub ur yeǧǧi ara Binyamin, gma-s n Yusef, ad yeddu yid-sen, axaṭer yenna: Ugadeɣ, ugadeɣ i t-yettaɣen. Ruḥen warraw n Isṛayil ad d-aǧwen irden am nutni am wiyaḍ, axaṭer yeɣli-d laẓ di tmurt n Kanɛan. Amin i wawal n Sidi Ṛebbi. Deg uhellil-nni kan bɣiɣ, deg ixef-agi kan bɣiɣ ad d-rnuɣ ad d-ddmeɣ taseddart nniḍen. Ddmet-iyi si mi ara ad tt-id-afeɣ. Laṣel n ddunit, nenna-d 42. Ad nruḥ ɣer tseddart tis 36 akked tis 37. Dinna kan, taseddart tis 36 akked tis 37. Yenṭeq baba-tsen Yeɛqub, yenna-yasen: Tḥeṛmem-iyi seg warraw-iw. Yusef ulac-it, Cimɛun ulac-it, tebɣam ad tawim Binyamin. D nekk kan i terza tiyita. Rawubin yenna i baba-s: Ma ur k-d-rriɣ ara Binyamin, atnan ɣur-k sin n warraw-iw, enɣ-iten. Ttkel-it kan fell-i, ad k-t-id-rreɣ. Yeɛqub yerra-yas: Ala, mmi ur yettṣubbu ara yid-wen, gma-s yemmut, d netta kan i yi-d-yeqqimen. Lemmer ad t-yaɣ kra deg ubrid, ḥṣut belli di leḥzen ara tṣubbem ccyub-iw ɣer laxert. Sidi Ṛebbi ad ibarek awal-is s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Teẓram a tarwa, mi ara ibarek Sidi Ṛebbi awal-is, ad t-issefti, ad t-issefti ad yuɣal d aṭas. Ad d-smektiɣ d akken Sidi Yasuɛ Lmasiḥ akken ad issečč aṭas n yemdanen, dɣa yefti aɣrum, yefka-t i ṛṛusul, iqeddacen-is, sɣamen imdanen i d-yusan ɣer lqaɛa, dɣa zzuzren-asen aɣrum-nni i iburek Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, yeɛni aɣrum-nni i yefti Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nẓer d akken a tarwa, Ssid Yasuɛ Lmasiḥ yefka-d aselmed i ṛṛusul, D aselmed yettubarken, d awal yettubarken, d awal yeftin. Ɣef wayagi d ṛṛusul i yestkelfen s leqdic-igi. Ad ṭṭfen aɣrum sɣur Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, mbeɛd ad t-leḥqen i wigad ara yeqqimen. Sidi Ṛebbi iḥemmel ad iwali wigad yeqqimen, mačči wigad ibedden. Wigad ibedden ur teẓriḍ ara ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Win yeqqimen isem-is anelmad. Ɣef wayagi, Yasuɛ Lmasiḥ ini: "Sɣimet imdanen ɣer lqaɛa." D ameslay-agi kan i d-iɛawed anda nniḍen, yenna-d: "Ruḥet, weqmet inelmaden di myal tamdint neɣ di myal tamurt, di myal lǧens." Ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, ur ẓriɣ ara, lliɣ di lferḥ, ur fhimeɣ ara ayɣer. Mais ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi telha. Ad twalim cmumḥeɣ, mais zdaxel-iw d Ṛṛuḥ Iqedsen i iferḥen. Ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi ɣef wayagi. Nneɛma-ines tezga fell-aneɣ, s ṛṛeḥma-ines a tarwa, atmaten tisetmatin, i d-nbedd zdat-wen i wakken ad d-nmeslay ɣef wayen ara teslem akka s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Mi yesla Yeɛqub belli llan yirden di Maṣer, yenna i warraw-is: "Acuɣer akka i tettmesmuqalem wagar-awen? Ulac wara d-ifken tudert. Ulac wara d-ifken irden. Ulac wara d-yawin irden. Ilaq ad ṣubben ɣer Maṣer, anda i yella Yusef, gma-tsen, d agellid." Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, ad kent-ibarek, atmaten tisetmatin, wigad d-ileḥqen tura. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Ṣubben watmaten n Yusef di 10 yid-sen ɣer Maṣer i wakken ad d-aǧwen irden. Ṣubben watmaten, warraw n Yeɛqub, atmaten n Yusef, di 10 yid-sen ɣer Maṣer i wakken ad d-aǧwen irden. Teẓram d akken Yeɛqub yesɛa 12 n warrac. 10 d wigi i d-yudren ɣer Maṣer i wakken ad d-aǧwen irden. Yiwen d Binyamin yeqqim ɣer baba-s. Halleluya, halleluya, merci Seigneur, halleluya. Binyamin yeqqim ɣer baba-s, ma d Yusef d agellid di Maṣer. Ad ddmeɣ yiwet n tira. Nniɣ-d Yusef yella di Maṣer, 10 n watmaten-is udren-d ɣer Maṣer i wakken ad d-aǧwen irden, ma d Binyamin yeqqim ɣer baba-s. Asmi wwḍen watmaten n Yusef ɣer Maṣer ad d-aǧwen irden, tessnem taqsiṭ-agi kan, bɣiɣ d adham kan i tt-id-dehmeɣ tagi, wakken ad neddem yiwet n tɣawsa sina, ad aɣ-tenfeɛ di tikli-nneɣ tameddit-agi s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Asmi wwḍen watmaten n Yusef ɣer Maṣer ad d-aǧwen irden, teẓram taqsiṭ yeḍran dinna di Maṣer. Yusef gar 10 n watmaten-igi-ines, yeddem-d Simɛan. Yeddem-d Simɛan, iḍeqqer-it ɣer lḥebs. Ini-asen i watmaten-is: "Ruḥ ad truḥem, ur wen-d-ttmudduɣ ara gma-twen Simɛan, ama tiwim-iyi-d Binyamin." Init-d amin. Wagi d awal n Sidi Ṛebbi, d ayen yuran. Arut dinna amin, xedmewt-d ulawen, xedmewt-d j'aime, wagi d ayen yuran. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, ḥusseɣ lferḥ n Sidi Ṛebbi, gloire au Seigneur. Voilà, merci a gma Remḍan, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, très bien. Merci ɣef wulawen-nni, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, ad wen-d-ifk leḥmala tameqqrant s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Rnu zzuzret tavidyut-agi, wigad ad d-ileḥqen tura xir n wigad ara d-yawḍen mbeɛd. Axaṭer win ara yeččen aṭas, akken i xir. Amin. Nniɣ-d ay atmaten, Yeɛqub yesɛa 12 n warraw-is. 12 n warrac. Très bien. Asmi yella laẓ, dɣa baba-tsen Yeɛqub yenna-yasen ad tadrem ɣer Maṣer i wakken ad d-taǧwem irden. Yeɛqub Yeṭṭef Binyamin ar ɣur-s. Yusef ur t-yeẓri wara belli atan d agellid di Maṣer. Yenna i 10 n warraw-is: "Ruḥ adret ɣer Maṣer i wakken ad aɣ-d-taǧwem irden." 10 n warraw n Yeɛqub udren ɣer Maṣer. Asmi yiwḍen ɣer Maṣer, Yusef yebɣa ad d-yawi Binyamin. Yebɣa daɣen ad d-yawi baba-s. D acu i yexdem? Yusef yeṭṭef-asen dinna Simɛan. Gar 10-agi, igzem-d yiwen isem-is Simɛan. Simɛan-nni iḍeqqer-it ɣer lḥebs. Yusef yenna i watmaten-is: "Ruḥet tura, ruḥet awit-iyi-d Binyamin. Ama yusa-d Binyamin akken ad wen-d-serrḥeɣ i Simɛan." Wagi d ayen yuran di Laṣel n ddunit, ixef wis 42, 43, ad telḥuḍ ɣer zdat, ad d-tafem tamacahut-agi. Tamacahut n ṣṣeḥ, mačči d tamacahut n lekdeb. Axaṭer timsal-agi, asmi ara tent-id-nessefhem, ad yefreḥ wul-ik, ad yefreḥ wul-im s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nruḥ ad nwali ayɣer Yusef yeṭṭef Simɛan. Ayɣer Yusef, gar 10 n watmaten-is, igzem-d yiwen isem-is Simɛan? Ad wen-d-iniɣ daɣen, ad ken-id-ɛeggneɣ, aytmaten, Linǧil-agi i wen-d-nettberriḥ, d wagi d Linǧil aneggaru ara tesleḍ. Wagi d lexbar n ṣṣeḥ aneggaru ara tesleḍ. Ma yella ur k-iseggem ara Linǧil-agi i wen-d-nettberriḥ, ma yella ur ibeddel ara tikli-nneɣ, tikli-nwen, ma yella ur inxes ara wul-ik ad d-tuɣaleḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ɛqel-d akken keččini, kemmini d aqbuc i ihegga Sidi Ṛebbi i wurrif-is ameqqran. Ɣef wayagi, win yeslan i ṣṣut-agi, win yeslan i uselmed-agi, ur yessaɣer ara ul-is. Ur yessaɣer ara ul-is, lameɛna ad yeǧǧ, ad isel i Ṛṛuḥ Iqedsen d acu ara d-yini. Ad nɣer Laṣel n ddunit, ixef wis 29. Laṣel n ddunit, ixef wis 29. Taṣeddart tis 33. Ad nɣer taṣeddart-agi. Laṣel n ddunit 29. Taṣeddart tis 33. Ad nruḥ ad nefhem ayɣer Yusef di Maṣer, ayɣer i d-yegzem yiwen seg watmaten-agi-ines. Isem-is Simɛan. Ayɣer d Simɛan i d-yeddem? Ayɣer mačči d Lewi? Ayɣer mačči d Yahuda? Ayɣer mačči d Dan? Ayɣer mačči d Isasxar? Ayɣer mačči d yiwen seg wigaden nniḍen? Ayɣer beddat d Simɛan i d-yekkes Yusef si 10 n watmaten-agi? Laṣel n ddunit 29, taṣeddart tis 33, ad tt-id-ɣreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Terfed daɣen s tadist, tesɛa-d aqcic, tenna, tagi d Liya. Liya terfed s tadist, tesɛa-d aqcic, tenna: "Ameɣlal yesla-yi-d. Ameɣlal yesla-yi-d. Iwala belli ttwaḥeqreɣ, daymi i yi-d-yerna wagi." Tsemma i uqcic-nni Cimɛun, yeɛni win i d-isellen, win i d-isellen. Ad d-ɛiwdeɣ i tṣeddart-agi. Aql-i di Laṣel n ddunit 29, taṣeddart tis 33. Terfed daɣen s tadist, tesɛa-d aqcic, tenna: "Ameɣlal yesla-d, Ameɣlal yesla-d, iwala belli ttwaḥeqreɣ, daymi i yi-d-yerna wagi." Tsemma i uqcic-nni Cimɛun, yeɛni win i d-isellen. Dagi ad nefhem d akken Cimɛun, lmeɛna-ines ameẓẓuɣ. Asmi t-id-tesɛa yemma-s Liya, tenna: "Ameɣlal yesla-yi-d." D ayen imi s-tsemma Cimɛun. Yekka-d si taɛibranit Cimɛun-igi, s taɛrabt Samiɛa. Yemqarab. Yemqarab yisem-igi ɣer s ayen i nessen di taɛrabt, même di tɛebranit. Cimɛun, ismeɛ. Yeɛni win i d-isellen. Nefka-d asteqsi, nenna-d ayɣer Yusef yeɛna kan Cimɛun, igzem-it-id si gar 10-igi, yenna-yasen: "Ruḥet." Tanemmirt i Sidi Ṛebbi ɣef wawal-is. Sidi Ṛebbi ad ibarek kra n win yellan, kra n tin yellan, rnu zuzret a tarwa tavidyut-agi, akken ad d-rnun watmaten nniḍen, tismatin nniḍen, ara yestenfɛen, ara yestfaden seg wayen akka ara d-nsel s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, nwala dagi Yusef igzem-d yiwen si 10 n watmaten-igi, isem-is Cimɛun. U neẓra-d d akken Tira Iqedsen d aciri d-cirayent akk ihellilen, lanbiya, asaḍuf, d aciri d-cirayent ɣef temsal i d-iteddun ɣer zdat. I d-iteddun ɣer zdat. Asmi d-yusa Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, yella ay yettmeslay i Iyahudiyen, i les Juifs, ini-as: "Tettfetticem di Tira Iqedsen, tenwam deg-sent ara tafem tudert n dayem, lameɛna d nutenti i d-ittcehhiden fell-i. D nutenti i d-ittcehhiden fell-i." Arraw n wat Isṛayil i d-imettel dagi s 10 n warraw n Yeɛqub. Arraw n Yeɛqub, seg-sen i d-ffɣen 12, d wigi d leɛrac n wat Isṛayil, d nutni i d-yurwen, ffuktin, uɣalen d arraw n wat Isṛayil. Lameɛna asmi d-udren ɣer Maṣer, ur ɛqilen ara gma-tsen Yusef. Asmi d-uɣalen ɣer baba-tsen, ur d-iwin ara yid-sen gma-tsen Cimɛun ameẓẓuɣ. Ur d-glin ara yid-sen ameẓẓuɣ. Iwakken ad sen-d-ittunefk umeẓẓuɣ-igi, ilaq ababat ad yeqbel, Yeɛqub ad yeqbel ad d-iserreḥ i Binyamin. Laxaṭer ma yella ababat ur d-iserreḥ ara i Binyamin, Cimɛun d lmuḥal ad d-yuɣal ɣer s atmaten-is. U ma yella iruḥ-d Binyamin, ilaq ad d-iruḥ yid-s baba-s. Ma yella Binyamin, ad d-iddu baba-s. Ma yella ulac Binyamin, ulac ababat, 9 n watmaten-igi i d-yeqqimen ur seɛɛun ara ameẓẓuɣ, yeɛni ur seɛɛun ara Cimɛun. Bɣiɣ ad d-ɛiwdeɣ, laxaṭer ar tura aql-aɣ ur d-nessefhem ara. Tura atmaten, mi d-qqareɣ akkagi, ilaq ad teẓrem dakken d ayen yuran kan i d-nniɣ. Mazal ur nettceqcer ara tira-agi, iwakken ad nečč ayen yellan ɣer daxel. Mazal tira-agi ur terriẓ ara. Ilaq tira-agi ad tettwaṣleb, iwakken ad d-teffeɣ tudert. Ɣef wagi leqdic akk n Tira Iqedsen, mi d-yusa Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, yusa-d yettwaṣleb, akken ad d-imeslay ɣef wawal. Yella d awal yura, yuɣal d awal iteddu di lqaɛa. Ɣef F ayagi i d-nniɣ atmaten Yasuɛ Lmasiḥ, ur ttnadit ara, ur ttnadit ara amezruy, tenwam Yasuɛ Lmasiḥ mi d-yusa yiwi-d yid-s yiwet n tektabt isem-is Linǧil. D netta s timmad-is i d Linǧil. Asmi yella ileḥḥu, zdaxel-is asaḍuf, zdaxel-is akk lanbiya, zdaxel-is akk ihellilen, yella iteddu di lqaɛa. Halleluya, halleluya, ferḥeɣ a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Très bien, ma sœur, mon frère. Merci, bien-aimé, que Dieu vous bénisse. Ur ẓriɣ ara ma yella ṣṣut neɣ uqmet-iyi-d ansi n yilin. Ad ttwaliɣ amzun tettruḥu la connexion dagi. Ça va. Donc Yusef, ay atmaten, Yusef igzem-d yiwen seg watmaten-is, iceggeɛ-iten ɣer ubabat. Yenna-yas: "Ur wen-d-ttriḥeɣ ara i Cimɛun alamma tiwim-iyi-d Binyamin." Binyamin ur izmir ad yili weḥd-s, ḥaca ma yedda-d baba-s. Ɣef wayagi, asmi d-uɣalen warraw n Yeɛqub ɣer baba-tsen Yeɛqub, Yeɛqub tazwara yugi. Ini-as: "Ad wen-t-fkeɣ, ihi xaṭi." Ilaq Yeɛqub ad iddu d mmi-s-agi Binyamin. Ababat d umemmit ilaq ad dduklen iwakken agdud ad s-d-yuɣal umeẓẓuɣ. Annect-agi yakk merra d ayen i d-iɛawed Sidi Ṛebbi s ttawil n uqeddac-is Buṭrus. Ad d-ɛawdeɣ i tira-nni, ahat tettum-tt, tinna i d-neɣra si tazwara. Yuḥenna ixef wis 18, taseddart tis 10. Cimɛun Buṭrus ijbed-d ajenwi, ajenwi-nni i d-yufa lḥal ɣur-s, dɣa yewwet aqeddac n lmuqeddem ameqqran, yekkes-as ameẓẓuɣ, ameẓẓuɣ-is ayeffus. Aqeddac-nni isem-is Malkus. Yasuɛ yenna i Buṭrus: "Err ajenwi-k ɣer tiṭar-is, ur tesseɣ ara taqbuct i yi-d-yefka ubabat ad tt-sweɣ?" Asmi d-ruḥen ad awin Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, Buṭrus ijbed-d ajenwi, iwet aqeddac n lmuqeddem ameqqran. Lmuqeddem ameqqran yesɛa wi yella, yella wi yesɛa, isseqdac-it, yettaɣ-as awal. Isem-is Malkus. Malkus-agi yettmettil-d agdud n wat Isṛayil i yellan seddaw n ṭṭaɛa n lmuqeddmin imeqqranen i yesselḥayen, i yessemcayen agdud. Ɣef wayagi, Buṭrus ikkes-d ajenwi. Ayɣer ur iwit ara lmuqeddem ameqqran? Lameɛna yewwet aqeddac-nni n lmuqeddem ameqqran, isem-is Malkus. Yewwet, isafeg-as ameẓẓuɣ. Asmi s-igzem ameẓẓuɣ-agi, ameẓẓuɣ-agi kan yeɣli ɣer lqaɛa. Siman Louis. Oui, ma sœur. Asmi s-yegzem ameẓẓuɣ Buṭrus i Malkus, ameẓẓuɣ yeɣli ɣer lqaɛa. Aytmaten, Sidi Ṛebbi mi d-imeslay timsal-agi, yebɣa ayen akk yellan d aselmed ameqqran, yessefhem-it-id di kra kan imeslayen. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Agdud n wat Isṛayil, si Lɛehd Aqdim, Sidi Ṛebbi yeqqar-as: "اسمع، اسمع يا إسرائيل. شمع، شمع إسرائيل." Sidi Ṛebbi yettmeslay-d i yiwen n wegdud, At Isṛayil, lxaṭer yeẓra agdud-agi yefka-yas sin imeẓẓaɣ. Yeqqar-as: "اسمع، اسمع", snat n tikwal i s-yeqqar: "اسمع، اسمع يا إسرائيل." Lameɛna asmi d-yiweḍ Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, Isṛayil yettunefk-asen umeẓẓuɣ, ɣas sɛan imeẓẓaɣ, smeḥsisen am akken ur smeḥsisen ara. Ad d-ɣreɣ taseddart-agi. Matta ixef wis 13, taseddart tis 14. Ad d-bduɣ si tseddart tis 13. Matta ixef wis 13, taseddart tis 13. Hedreɣ-asen-d s temɛayin axaṭer ttmuqulen ur ttwalin, ur ttḥessisen, ur ttwalin. Oh, surfet-iyi ad d-ɛawdeɣ. Heddreɣ-asen s temɛayin axaṭer ttmuqulen ur ttwalin. Ttḥessisen ur sellen, ur fehmen. Yeḍra-d yid-sen wayen akken i d-icar Icɛaya mi d-yenna: "Timesliwt tsellem, lameɛna ur tfehhmem ara. Awali tettwalim, lameɛna ur tferrzem ara. Axaṭer ul n wegdud-agi yeqqur, qeflen imeẓẓuɣen-nsen, qqnen allen-nsen, mer ad walin s wallen-nsen, ad slen s imeẓẓuɣen-nsen, ad fehmen s wulawen-nsen, imiren ad tuben dɣa ad ten-sseḥluɣ." Sidi Ṛebbi ad ibarek awal-is s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Asmi d-yusa Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, ay yettmeslay, yella d awal n Sidi Ṛebbi, ugin wegdud n wat Isṛayil yesɛan imeẓẓaɣ ad smeḥsen. Smeḥsisen-as, lameɛna amzun ur smeḥsisen ara. Timesliwt sellen, lameɛna ur smeḥsisen ara, ur s-ttaɣen ara awal. Sidi Ṛebbi asmi i iwala d akken agdud-agi yeqqur wul-is, agdud n wat Isṛayil, ini-as: "Ur ttaǧǧaɣ ara sin imeẓẓaɣ deg wegdud-agi. Ilaq ad safgeɣ yiwen umeẓẓuɣ. Ameẓẓuɣ, ad ǧǧeɣ yiwen umeẓẓuɣ i wegdud n wat Isṛayil." Akken wigad aḥric seg wegdud n wat Isṛayil ad smeḥsen, ad ttuselken. Ameẓẓuɣ nniḍen ilaq ad iruḥ ɣer wat leǧnas. Ɣef wayagi, asmi i d-yeddem Buṭrus ajenwi, yegzem ameẓẓuɣ n uqeddac n lmuqeddem, ameẓẓuɣ-agi yeɣli ɣer lqaɛa. Akken ad d-yini Sidi Ṛebbi dakken ǧǧiɣ ameẓẓuɣ i Isṛayil, fkiɣ ameẓẓuɣ i lqaɛa, i wakken wila d lqaɛa ad s-ittunefk umeẓẓuɣ ad d-tesmeḥses i wawal-iw akken ad tettuslek. Ad d-ddmeɣ yiwet n tira akken ad iṭmen wulawen-nwen. Merci Saint-Esprit, merci Seigneur. A Sidi Ṛebbi iɛawen ad d-afeɣ taseddart-agi. Asmekti, adlis n Usmekti, ixef wis 32, taseddart tamenzut. Ad nɣer taseddart-agi. Asmekti 32, Asmekti ixef wis 32, taseddart tamenzut. Ay igenwan, fket-d tameẓẓuɣt, ad d-hedreɣ. A lqaɛa, ḥess-d i wayen ara d-yini yimi-w. Walit ay aytmaten, atta tseddart-iw. Adlis Usmekti ixef wis 32, taseddart tamenzut. Ad d-ɛiwdeɣ. Ay igenwan, fket-d tameẓẓuɣt, ad d-hedreɣ. A lqaɛa, ḥess-d i wayen ara d-yini yimi-w. Buṭrus asmi d-ikkes ajenwi, yegzem ameẓẓuɣ n Malkus, i yellan d aqeddac n lmuqeddem ameqqran, yella ara d-issefham leqdic akk ladɣa i iḍerrun di lweqt-nni. Asmi d-yusa wawal n Sidi Ṛebbi ɣer lqaɛa i yellan d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, ittuceggeɛ-d i wat Isṛayil. Ad nɣer yiwet n tira. Lecɣal n Ṛṛusul ixef wis 10, taseddart tis 35. Lecɣal n Ṛṛusul ixef wis 10, taseddart tis 35. D ṣṣeḥ di mkul lǧens, win yettaggaden yerna ittḍuɛ neɣ itteddu s lḥeqq, meqbul ɣur-s. Iceggeɛ-d awal-is i wat Isṛayil, yerna ibeccer-asen lehna s Yasuɛ Lmasiḥ, netta yellan d Ssid n medden merra. Asmi d-yusa Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, yusa-d ɣer Isṛayil. Isṛayil imu d-iqqar Sidi Ṛebbi: شمع، شمع إسرائيل. اسمع، اسمع يا إسرائيل. Sel-d, sel-d a Isṛayil. Laxaṭer Isṛayil iqqar Sidi Ṛebbi snat n tikwal: اسمع, sel-d, laxaṭer sɛan sin imeẓẓaɣ. Lameɛna asmi ssaɣren ulawen-nsen, ugin ad smeḥsen, Sidi Ṛebbi ixemmem ɣef at leǧnas, ixemmem ɣef lqaɛa. Ɣef ayagi, Sidi Ṛebbi ass-nni iɛemmed i Buṭrus ad d-ikkes ajenwi i wakken ad d-igzem yiwen umeẓẓuɣ. Yeǧǧa yiwen umeẓẓuɣ i Malkus, yiwen umeẓẓuɣ iḍegger-it ɣer lqaɛa, yuder ɣer lqaɛa, akken at leǧnas ad slen i lexbar n lxir yeɛnan Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Syagi bɣiɣ ad d-kecmeɣ akka cwiya, ad d-mmeslayeɣ, ad d-kemmleɣ aselmed ɣef wayen yeɛnan abeccer n lxir. Ameẓẓuɣ yettunefk i lqaɛa. Lqaɛa dagi kan ad d-tettmeslay ɣef at leǧnas. Wigad ur yesɛin ara yakan ameẓẓuɣ, wigad umi ur d-immeslay ara kan Sidi Ṛebbi yakan iɛeddan. Amek Sidi Ṛebbi yeqdec netta d wegdud n wat Isṛayil, iceggeɛ-d lanbiya s agdud n wat Isṛayil, ixdem-d kulci i wat Isṛayil, lameɛna ad d-yezzi s at leǧnas ad sen-d-imeslay, c'est pas possible, ur yezmir ara Sidi Ṛebbi ad d-imeslay i wat leǧnas ma yella ur sen-ifki wara ameẓẓuɣ. Ɣef wayagi ilaq ad iqleɛ ameẓẓuɣ i uqeddac n lmuqeddem ameqqran i yellan d agdud n wat Isṛayil. Yeǧǧa-yas yiwen n umeẓẓuɣ, ahat ad ilin wigad ara yettuselken, ma d ameẓẓuɣ niḍnin yeɣli ɣer lqaɛa. Dagi, di tseddart-agi n Usmekti ixef wis 32, taseddart tamenzut, yenna-d: "Slet ay igenwan, ini ḥess-d a lqaɛa, laxaṭer imi-w ad d-yemmeslay." Tanemmirt i Sidi Ṛebbi ɣef umeẓẓuɣ i d aɣ-yefka. Ar ass-agi a tarwa mazal ameẓẓuɣ-agi ɣur-neɣ. Ameẓẓuɣ-agi n Malkus ar ass-agi mazal-it ar ɣur-neɣ nekkni at leǧnas. Ass-agi nefṛeḥ nekkni yellan d akal, nekkni yellan d lqaɛa. Laxaṭer neṭṭef-d ameẓẓuɣ yesmeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi. Nesmeḥsis i Ṛṛuḥ Iqedsen d wayen i d aɣ-d-yeqqar. Ɣef wayagi ass-agi i nessaban s lexbar n lxir. Ɣef wayagi ass-agi nufa tagnit anida ad nesmeḥs i Linǧil n Sidi Ṛebbi. Laxaṭer ameẓẓuɣ yettunefk-aneɣ-d. Nesɛa ameẓẓuɣ. Tanemmirt i Sidi Ṛebbi. Ass-agi yettunefk-aneɣ-d umeẓẓuɣ. Ameẓẓuɣ-agi d-yettwakksen i Isṛayil yettunefk-aɣ-d i nekkni. Yella ar ɣur-neɣ ass-agi. Mazal-it. Laxaṭer aytmaten, ilaq ad d-yettunefk, ilaq ad d-yuɣal umeẓẓuɣ. Ilaq Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad d-iẓẓel i tikkelt nniḍen afus-is i wakken ad s-yerr ameẓẓuɣ i Malkus. Ɣef wayagi i d-nettberriḥ, i d-nettbeccir. S waṭas n iselmeden, neqqar-d d akken Ssid Yasuɛ Lmasiḥ yeffeɣ-d si Isṛayil, laxaṭer d nutni i t-id-iḍeqqren gar ifassen n wat leǧnas. Lameɛna ad d-yaweḍ wass anida Yasuɛ Lmasiḥ ad yuɣal ɣer Isṛayil. Ass-agi ara nessaban s lexbar n Linǧil. Ass-agi neṭṭef leslak laxaṭer nesɛa ameẓẓuɣ. Ayɣer ameẓẓuɣ? Tura wen-d-iniɣ. Rumya ixef wis 10. Rumya, tabrat i Rumaniyen ixef wis 10. Halleluya, halleluya. Taseddart tis 17. Ihi liman ittekk-d seg wayen i nsell. Ayen iwumi i nsell ittekk-d seg wawal n Lmasiḥ. Ur d-yenna wara awal n Yillu, yenna-d awal n Lmasiḥ. Sliɣ i yiwen uqeddac-ik yeqqar awal n Yillu, yettɛawad taseddart-agi, irettel-itt-id yiwen urettel, yettɛawad-it-id awal n Yillu, awal n Yillu. Xaṭi. Tura ad d-tiniḍ acu k-yuɣen daɣen a gma-tneɣ aqeddac-agi atan yesker aḥeǧǧaǧu. Awal n Yillu D ayen i teqqareḍ akkenni aberkan sennig umellal di tira iqedsen deg udlis. Winna d awal n Yillu. Ittunefk-ak-d akken mazal ur yettwasefhem ara. Asmi d-yusa Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, imaren i bdant tira iqedsen ara ttwasefhament. D wagi d awal n Lmasiḥ. S wawal n Lmasiḥ ara yekcem liman ɣer wul-ik. Voilà. Liman ittekk-d seg wayen i nsell, ayen i nsell ittekk-d seg wawal n Lmasiḥ. Asmi ara tesleḍ awal n Yillu, ad t-id-tettɛawadeḍ, ad t-id-tceɛleḍ, ad t-id-tceɛleḍ, ama di YouTube neɣ ad tesmeḥsiseḍ neɣ ad teqqareḍ, neqqar-d amin mi neẓra d akken ad d-nefk asefhem. Awal n Yillu d ayen yuran akken d aberkan sennig twerqet, winna d awal n Yillu. Brut, winna ittunefk-d akken mazal ur yettusefhem ara. Winna ɣas tɛellqeḍ di lḥiḍ, ulac d acu ara k-d-yexdem. Wala ma twecmeḍ, ur k-ittsellik ara. Ɣef wayagi, ilaq ad d-yas Ssid Yasuɛ Lmasiḥ akken ad d-yefk Ṛṛuḥ Iqedsen, ad d-ibeggen awal. D wagi, asmi ara d-ittubeggen wawal n Yillu, wagi d awal n Lmasiḥ. D wagi i ilaq ad tesmeḥseḍ. D wagi i ilaq ad yebleɛ seg umeẓẓuɣ-ik ɣer daxel n wul-ik i wakken ad tettuselkeḍ. Ad d-ddmeḍ taṣeddart, ma yella iwet-ik-id yiwen ɣer lḥenk-ik ayeffus, zzi-yas wayeḍ-nin, amen, amen, numen s wawal n Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, Sidi Ṛebbi yenna-d, ɛfut, semḥet, ɣas yefka-yak-d walbeɛḍ aṣerfiq ɣer, ah bon? Tɛad asmi ad d-ddmeḍ akken i awal n Yillu, ad t-id-tesfehmeḍ s lemsasa-inek, asmi ad d-teṭṭfeḍ awal n Yillu, tenwiḍ d taktabt n ṛṛuqya i d-ddmeḍ gar ifassen-ik, ad tt-id-tessefhameḍ akken i tebɣiḍ, ad tt-id-twehmeḍ akken i tebɣiḍ, umbeɛd ad tt-id-tmuddeḍ i watmaten. Ay atmaten, semmeḥ, semmeḥ, laxaṭer Sidi Yasuɛ Lmasiḥ yenna-k ma yefka-yak yiwen aṣerfiq ɣer dagi, zzi-yas wagi. Awi! Ma yella yebɣa yiwen ad yawi aqendur-ik, efk-as wila d akebbuḍ-ik. Tenwiḍ Lmasiḥ ad k-d-ittmeslay ɣef uqendur-agi neɣ ɣef ukebbuḍ-agi, neɣ tenwiḍ Yasuɛ Lmasiḥ ad k-d-ittmeslay ɣef leḥnak-agi? Ha? Twalam ay atmaten? Asmi d-teqqar Tira Iqedsen, lḥerf yaqtul, lḥerf yaqtul. Asmi teddmeḍ Tira Iqedsen, awal n Yillu, ur k-d-ifki wara Ṛṛuḥ Iqedsen asefhem, reyyeḥ tranquille, reyyeḥ tranquille. Ur fehhem ara weḥd-k. Nadi ɣef iqeddacen n tidet ara k-d-iddmen awal-ik. S Ṛṛuḥ Iqedsen, nutni mu yefka Sidi Ṛebbi le ministère de la parole, leqdic n wawal n Sidi Ṛebbi, ad k-d-bḍun awal-ik akken ad teččeḍ. Ayɣer? Axaṭer di Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, ixef amenzu, iṣeddarin timenziyin-ik, deg-s i tella tudert. Deg wawal zdaxel i tella tudert. Tudert-agi tella d tafat n yemdanen. Ma yella awal-agi mazal-it iɣumm, ulac awal n Yillu, madam ur yettwaṣelleb ara Lmasiḥ d awal n Yillu. Asmi ara icerreg Lmasiḥ tafekka, wagi d Lmasiḥ i d-ibanen, d wagi d Ṛṛuḥ Iqedsen. Wagi d awal yettubeggnen. Ɣef wayagi, ma yella ur icerreg ara Sidi Ṛebbi awal, ma yella ur iseqcer ara Sidi Ṛebbi awal, ur tettili wara tudert. Ɣef wayagi, agdud n Sidi Ṛebbi ilaq ad iqcer wawal, i wakken ad tafeḍ ɣer daxel tudert, tudert i ak-ilin d taftilt, tudert i ak-ilin d tafat i tudert-ik. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi, liman ittekk-d seg wayen i nsell, ayen iwumi d-nsell ittekk-d seg wawal n Lmasiḥ. Nniɣ-d aḥric ifazen di tfekka n umdan d ameẓẓuɣ. Yesɛa azal ameqqran. Ad wen-d-iniɣ ay atmaten, kullec ad yemmet deg-k. Ma yella, ugadeɣ ad ken-swehmeɣ. Llant kra temsal ugadeɣ d tiẓayanin fell-awen. Kra watmaten ahat ur sent-izmiren ara. Liɛazar asmi yemmut, kulci yemmut deg-s, ameẓẓuɣ-is xaṭi. Laxaṭer ameẓẓuɣ-is asmi d-yesla i ṣṣut n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, Liɛazar ilaq ad d-yemɣi, ilaq ad d-yeffeɣ. Laɛazar asmi yemmut, kulci, kulci yemmut deg-s. Le système cardiaque, le système respiratoire, le système cardiovasculaire, le système neurologique, kulci deg-s yessusem. Asmi d-yesla a Laɛazar ffeɣ-d, ameẓẓuɣ-is yella vivant. Ameẓẓuɣ-is yella yedder. Ɣef wayagi asmi i d-yessemḥes, halleluya, asmi d-yessemḥes i ṣṣut n wawal yuki-d. Ad d-cireɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra win yemmuten di ṛṛuḥ, kra win yemmuten di ṛṛuḥ-nni-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ḥyu-d laxaṭer ad tesleḍ i lexbar-agi n Linǧil. Lexbar-agi i k-id-irefden s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, yefka-yaneɣ Sidi Ṛebbi le mandat-agi. La mission n leqdic-agi, i wakken ad d-nesseḥyu lmeytin, yernu nesseḥyay-d lmeytin, i wakken ad d-nerr iẓri i yiderɣalen, yernu nettarra-d iẓri i yiderɣalen, i wakken iɛeẓẓugen ad uɣalen ad smeḥsisen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amnet ayen i wen-d-nniɣ akkagi d tidet. Voilà. Ass-agi, aytmaten, ameẓẓuɣ yettunefk-d i nekkni lqaɛa. Leǧnas, at leǧnas. Ilaq ad nsel i lexbar n Linǧil i wakken ad nedder. Ilaq ad nsel i lexbar n ṣṣeḥ n Sidi Ṛebbi i wakken ad nidir. Asma tesleḍ i Linǧil ad d-iruḥ s ameẓẓuɣ-ik, ad iruḥ direct s ul-ik. Teẓram d acu i yettnadi deg wul? Ad wen-d-iniɣ d acu i yettnadi deg wul. Ilaq ad naweḍ timsal ama kfant. Iɛebṛaniyen ixef wis 4. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad d-naf taṣeddart-agi. Iɛebṛaniyen ixef wis 4, ad d-bduɣ si tṣeddart tamenzut. Skud akk mazal lweɛd n unekcum ɣer usteɛfu, ad nagad ad yili yiwen deg-wen ara d-yafen iman-is ifut-it lḥal. Axaṭer Linǧil-agi yettubeccer-aɣ-d i nekkni am nutni. Bulus i d-iheddren dagi kan, ad k-iqqar yettubeccer-aɣ-d i nekkni, ihedder-d am akken d wat leǧnas, am akken i d-yettubeccer i nutni, yeɛni at Isṛayil. Lameɛna wid yeslan i wawal ur stenfɛen ara yis, axaṭer wid i s-yeslan ur t-qbilen ara s liman. Ma d nekkni i yumnen ad nekcem ɣer usteɛfu, akken i d-yenna: "Seg wakken rfiɣ, ggulleɣ ur kcimen asteɛfu-inu." Yenna-d akka, ɣas akken lecɣal-is kfan seg wasmi i d-texlaq ddunit. Ad d-ɣreɣ taṣeddart-agi s tefransist, laxaṭer s tefransist yessefhem-aneɣ-d akteṛ. Tura ad wen-d-iniɣ yiwet n lbaḍna, ad wen-d-fkeɣ yiwet n lbaḍna s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Aql-i deg Iɛebṛaniyen ixef wis 4, taṣeddart tamenzut. Craignons donc, tandis que la promesse d'entrer dans son repos subsiste encore, qu'aucun de vous ne paraisse être venu trop tard. Car cette bonne nouvelle nous a été annoncée, aussi bien qu'à eux, mais la parole qui leur fut annoncée ne leur servit de rien, parce qu'elle ne trouva pas de la foi chez ceux qui l'entendirent. Ɛla ḥsab la version trumit, ad k-iqqar laxaṭer awal-nni slan akken ur d-yufa wara liman zdaxel n wulawen-nsen. Ah bon? Ay d-tiniḍ a gma daɣen atan snat n tṣeddarin-agi ad ttemyewwatent. Amek dihin deg Ṛumaniyen ixef wis 10, taṣeddart tis 17, ad k-iqqar liman ittekk-d seg wayen nsell. Ilaq ad tesleḍ akken ad ikcem liman. Dagi ad k-iqqar awal-nni d-yusan akken ittuberreḥ-asen-d, ur ten-infiɛ acemma, laxaṭer ur d-yufa wara liman zdaxel n wulawen-nsen. I'm talking about Bible. About Jesus Christ, the Lord, the Savior. Taṣeddart-agi i k-teqqar d akken ayen i smeḥsisen akken, ur sen-yenfiɛ acemma, laxaṭer awal-nni ur d-yufi wara liman zdaxel n wulawen-nsen. D acu-t liman-agi i ilaq ad d-yaf wawal n Sidi Ṛebbi deg-neɣ? Liman i yezreɛ Sidi Ṛebbi deg warraw n tgelda si tazwara. Ɣef wayagi, myal tikkelt qqareɣ-awen-d akken awal n Sidi Ṛebbi ad d-yas kan ad d-ismekti. Wigad ad tafeḍ ass-agi ttqamaren awal n Sidi Ṛebbi, awa mačči akka, Sidi Ṛebbi ad d-yini netta kini mačči akka, win ad d-yini wagi ad s-yini mačči akka, wigi aytmaten ur sɛin ara liman. Awal ulac d acu ara ten-yenfeɛ. Ɣef wayagi a tarwa, win yeslan i lexbar n lxir yeɛnan Lmasiḥ, eǧǧ ul-ik ad yergagi. Eǧǧ ul-ik ad isemḥes, ad yečč awal n Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-yeḥyu liman-nni yellan zdaxel-ik. Ameẓẓuɣ-ik yettunefken i wakken ad tesleḍ lexbar n lxir. Ameẓẓuɣ. D ayen mi d-iqqar Ṛṛuḥ Iqedsen, win yesɛan imeẓẓuɣen ad isel i wayen i d-iqqar Ṛṛuḥ Iqedsen. Laxaṭer aytmaten, i wakken ad nettusellek, ilaq ad nsel. Ula ma teɣriḍ keččini. Surfet-iyi, ad wen-d-iniɣ tidet, ḥemmleɣ ad d-iniɣ tidet. Wila ma teqqareḍ, leslak ur d-ittas ara s leqraya. Leslak ittekk-d seg wayen i nsel, ayen i nsel deg umeslay, deg uselmed n Lmasiḥ. Asmi ak-d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi abeccar n lxir, un évangéliste n ṣṣeḥ, ak-d-iberreḥ awal n Linǧil. D ṛṛɛud ara yeṣṣaren deg wul-ik, i wakken ad tergagiḍ, i wakken ad d-terreḍ s lexbar d akken d ṣṣeḥ teḥwaǧeḍ leslak. Ulac amdan di lqaɛa ara k-iselken. Lanbiya ur d-usan ara nutni i wakken ad selken agdud, ad sen-fken tudert n dayem. Ɣur-wat wi wen-ittkellixen. Ulac nnbi i d-yusan ad iberreḥ tudert n dayem i wegdud n wat Isṛayil. And there is many Bibles. One minute. And there is many Bibles, many versions with one you are talking about. I'm talking about the Holy Spirit. The Holy Spirit is the famous Bible. Is the famous Bible. Is the Holy Spirit. D Ṛṛuḥ Iqedsen i d la Bible n ṣṣeḥ. Ṛṛuḥ Iqedsen i d aɣ-d-ittemmalen, i d aɣ-d-issefhamen ayen i yuran di Tira Iqedsen. All versions of Bible is good. But the Holy Spirit is the famous Bible. Thank you, brother, for your question. Akka s-rreɣ i gma-tneɣ-agi, Black Jack. Voilà. Amen. Donc, aytmaten, ameẓẓuɣ i d-ittwakksen i Malkus yeɣli ɣer lqaɛa. D wagi d ameẓẓuɣ i d-ittunefken i nekkni, at leǧnas, i wakken ad nsel lexbar yeɛnan Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. D acu-t lexbar n lxir? Lexbar n lxir d Yasuɛ Lmasiḥ yeḥya-d gar lmeytin. D netta i d-yeḥyan ass wis tlata, yefka iman-is d asfel i wakken ad yeɛfu ddnubat. Ddnubat n wid ituben. Tella yiwet n la secte, ak-qqaren non, Yasuɛ Lmasiḥ yemmut, yeɛfa ddnubat-nneɣ, tzemreḍ ad tewteḍ ddnubat akken i k-yehwa tura. Ɣadi yeddem kullec. Wagi d aselmed n ṭṭlam. D aselmed n lerwaḥ imeɛfan, mačči d aselmed n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi, Ssid Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d i wakken ad yeḥbes ddnub. Ur d-ittɣimi wara ddnub. Ay atmaten, lukan ẓran d acu yellan di ddnub. Iɛebṛaniyen, ixef wis 10, taṣeddart tis 26. Iɛebṛaniyen ixef wis 10, taṣeddart tis 26. Axaṭer ma nedneb s tɛemda mbeɛd mi ɣ-d-tettunefk tmusni n ṣṣeḥ, ur d-yeqqim ara wesfel ɣef ddnubat, Lameɛna ad nerǧu kan lḥisab aqesḥan, aḥeǧǧaǧu-nni n tmest ara yeččen imɛuṣa. Ssid Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d i wakken ad yerfed ddnub-ik, ad tettwaɣeḍseḍ, ad tebduḍ tikli-inek tazedgant. Aɣḍas deg waman ila wayen i t-id-izwaren. Ayen i t-id-izwaren d ttuba. Ttuba yella wayen i tt-id-izwaren. Aselmed n ṣṣeḥ. Aselmad n ṣṣeḥ ara k-d-ibeccren aselmed n ṣṣeḥ, ara k-d-yefken lexbar n ṣṣeḥ, i wakken ad ihuzz ul-ik, ul-im, i wakken ad ttubeḍ, i wakken ad tsemḥeḍ, ad tḍeqqreḍ tudert-nni n zzux, tudert-nni n leḥqara, tudert-nni n ṭṭlam, tudert-nni n ddnub, tudert-nni n iḥeckulen, tudert-nni n lewsex. Asmi ara tqebleḍ ad ttubeḍ, ad d-taseḍ ɣer Sidi Ṛebbi n ṣṣeḥ, Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, Illu n ṣṣeḥ. Ad tettwaɣeḍseḍ s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ deg waman yettazzalen. Atmaten i d-ismeḥsisen, rwet-d ddehn-nwen ɣer wayen i wen-d-neqqar. Aman yettazzalen. Ama d asif, ama d lebḥer. Nɛeggen-d yakan aɣḍas zdaxel ubinwar, mačči d aɣḍas iwufqen tira n iqedsen. Aɣḍas zdaxel les piscines, mačči d aɣḍas iwufqen tira iqedsen. Winna d amedya i d-fkan yemdanen ur yeṣliḥ ara. Ur wen-ttkellixen ara yemcumen, ur wen-ttkellixen ara izerman i yebɣan ad d-ɛiwden ayen i d-yexdem wezrem di leǧnan n Ɛidin. Yeddem-d awal n Sidi Ṛebbi, yiwi-d i Ḥewwa ayen yettak acbin ɣer-s awal n Sidi Ṛebbi. Ur qebblet ara islemden-nni n ṭṭlam. Ur qebblet ara iqeddacen-nni. Kkset-ten si gar imeddukal-nwen. Sidi Ṛebbi s timmad-is i d-yusan i wakken ad yebḍu gar tafat akked ṭṭlam. D acu i yellan, acu i yellan gar-aneɣ akked ṭṭlam, a tarwa? Wigad yellan d arraw n tafat, d arraw n Sidi Ṛebbi, d arraw n Tira Iqedsen. Ur nettemxalaḍ ara nekkni d arraw n ṭṭlam. Arraw n ṭṭlam, ad sen-nberreḥ awal n Sidi Ṛebbi akken ad t-slen, ad sen-yili d lḥisab i tudert-nsen. Laxaṭer ɣas slan-as ur t-ttarran ara d lfeɛl. Ɣas slan-as ulac d acu ara yewqem di tudert-nsen. Melmi ara d-taki tmezdayt n Sidi Ṛebbi? Melmi ara d-taki tmezdayt ass-agi si ṭṭlam? Ɣas wila ma ṭṭfen isem-ik uran-t zdaxel n registre-nsen. I wakken ad k-awin ad k-programmin aɣḍas zdaxel ubinwar. In-as xaṭi. Ur ɣeṭṭseɣ ara deg ubinwar. Aqeddac ara k-d-iproposin lbaṭem zdaxel ubinwar, winna d aqeddac i yesbedden iman-is d aqeddac, mačči d aqeddac n ṣṣeḥ. Aqeddac ara k-d-iproposin timsal-is netta, winna mačči d aqeddac n Yillu, d aqeddac n yiman-is, ma yella mačči d aqeddac n ṭṭlam, ma yella mačči d aqeddac n cciṭan. Wara d-yalin deg iqeddacen-igi, ad iqabel tidet-igi. Wara d-yalin, wara d-yalin ad iqabel tidet n Sidi Ṛebbi. Wila ma yella iwwi-k ɣer lebḥer. Wila ma iwwi-k ɣer lebḥer, xedmen lbaṭem-nni-inek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella mačči d aqeddac i yesbedd Sidi Ṛebbi, d lmuqeddem, amnet-iyi ay atmaten, ma tettuselkemt. Aqeddac unṣiḥ n Lmasiḥ ara k-isɣeḍsen. Aqeddac unṣiḥ, ifassen izedganen ara k-isɣeḍsen. Mačči d, est-ce qu'on peut refaire le baptême? Mačči d aɛiwed ara nɛiwed lbaṭem. Ayen isem-is lbaṭem d winna kan iwufqen tira iqedsen. Ma yella Ayen i k-xedmen ur iwufeq ara tira iqedsen, winna ur s-semmay ara lbatam, ur s-semmay ara aɣḍas. Semmi-yas ableɣmis, semmi-yas adewwec, semmi-yas akken i k-yehwa. Ma ur s-semmay ara lbatam, winna d lbatam-nni-nsen, winna ɛla ḥsab ixemmimen-nsen. Am zzwaǧ. Zzwaǧ d win kan iwufqen awal n Sidi Ṛebbi. Winna kan imu qqaren zzwaǧ. Zzwaǧ yefka-t-id Sidi Ṛebbi i tarwa n Yillu, i warraw-is. Mazal ad d-nesselmed a tarwa ɣef zzwaǧ. Ad d-nekkes iḥeckulen i izerrɛen akkagi. Ass-agi mazal d imasiḥiyen, mazal ǧeggijen am akken i ǧeggijen di lislam. Am akken i ǧeggijen di leɛwayed. Ad d-nemmeslay timsal-agi s ṛṛeḥma n Lmasiḥ. Ma yella lbatam i k-xedmen, semman-as lbatam, netta ur iwufeq ara tira iqedsen, ma ilaq ad tettuɣeḍseḍ akken iwufeq tira iqedsen. Winna ḍegger-it ɣer la poubelle. Ɣef wayagi wigad yettuɣeḍsen aɣḍas iwufqen ara tira iqedsen. Ayɣer? Fehmeɣ aɛdaw ayɣer yewwet liman amasiḥi. Akken ur tfehmeḍ ara d acu-t liman n ṣṣeḥ, lmut ɣef ddemma n ddnubat, amḍal n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, ḥeggu ass wis tlata. Yerna uɛdaw yewwet aɣḍas, laxaṭer yeẓra d akken snat n leḥwayeǧ-agi yessufeɣ-itent-id Ssid Yasuɛ Lmasiḥ seg yimi-s. Win yumnen ad yettuɣḍes, ad yettusellek. Wagi d Yasuɛ Lmasiḥ, win yumnen ad yettuɣḍes. Ad tamneḍ qbel, ad ttubeḍ, ad tettuɣeḍseḍ akken iwufeq awal. Liman-ik ad iwafeq awal, aɣḍas-ik ad iwafeq awal, zzwaǧ-ik ad iwafeq awal, tikli-ik ad twafeq awal akken ad tettusellkeḍ. Mazal ad d-nɛiwed timsal-agi. Mazal ad d-nendeh timsal-agi. Xaṭer Sidi Ṛebbi yenna-d mmeslay. Ɣas kra gar-aneɣ ur sɛin ara ameẓẓuɣ, ɣas kra n iqeddacen ur sɛin ara ameẓẓuɣ, ma nemmeslay laxaṭer numen d akken llan watmaten, tisetmatin yesɛan ameẓẓuɣ, ad smeḥsen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ i wayen i d-iqqar Ṛṛuḥ Iqedsen i tmezday. Abeccer n lxir d lministère i d-yefka Sidi Ṛebbi. Iɛuzz yes tamezdayt n Sidi Ṛebbi. Abeccer n lxir d win yettrafaq Sidi Ṛebbi s tezmert tameqqrant. D win iplonjin ddunit-is di tẓallit. Ayɣer? Laxaṭer yeḥwaǧ l'onction, yeḥwaǧ ddhana tameqqrant i leqdic ara iruḥ ad yexdem. Ilaq ad yili d win iɛummen, yettɛumu, yessen ad iɛum zdaxel n tira iqedsen. Ayɣer? Laxaṭer ad d-temmagreḍ imcumen yesɛan tamusni d asdegdeg. Ad k-d-awin les doctrines, ad d-teɣliḍ zdat-s, ad imzerbeɛ iɣsan-ik. Un évangéliste ad yili d win i yessnen ad iɛum di tira iqedsen. Yessen tira iqedsen. Yessen aselmed n ṣṣeḥ. Zdat-s ulac wara d-imeslayen les bêtises. Zdat-s ulac wara d-yawin les fausses doctrines. Un évangéliste, il est puissant. Yesɛa tazmert. Ad ihudd akk iɛelṭren. Ad ihudd akk les doctrines n iṛebbiten n lekdeb. Tazmert ara yessers Sidi Ṛebbi s-yes, d'abord ad tt-yessebṭel s uselmed n ṣṣeḥ. Aselmed n ṣṣeḥ. Tazmert yessers Sidi Ṛebbi zdaxel-is akked uselmed n ṣṣeḥ, ad issefruri, ad irreẓ, ad iqleɛ, ad idrem, ad ihudd, ad isreɣ kra n wayen ad d-iqabel zdat-s, d aselmed n lekdeb, d iɛelṭren n lekdeb. Ama d snasel, ama d iḥeckulen, ama d ssḥur, ama d rruqyat, ama d leɛnat, ama d lehlakat, ama d ccek, ama d taɣart n wul, ama d idɣaɣen. D wagi d leqdic n win ifersen akal. Asmi d-neɣra di Icɛaya ixef wis 5, taṣeddart tis 2, tis 3, yenna-yak dinna, ineqqec-itt, ifers-itt. Twalam? Leqdic n l'évangéliste ad yenqec, ad ifres, ad ikkes plastik, iḍumman, lewsex, la poubelle yellan di ddunit-ik, d wagi ad k-tesmer ad k-d-iberreḥ lexbar n Linǧil, i wakken lqaɛa-agi ad theggi i leqdic nniḍen. I leqdic nniḍen. I wakken ad tili d lqaɛa yelhan. Ɛni twalam afellaḥ ad iruḥ ad ikrez iger-nni-ines kan akken s plastik d lewsex d isennanen d, jamais! Afellaḥ ad d-tafem akka i iruḥ deg-sent. Sidi Ṛebbi d afellaḥ n ṣṣeḥ, wala d netta yesɛa agdud di ddunit, iḥseb-it, yettwali-t d akal, yettwali-t di lqaɛa mu yefka ameẓẓuɣ, asmi ara yeqbel lexbar n Linǧil, ad yebdu leqdic-agi deg-s. D acu-t leqdic-agi? Tura ad wen-d-ɛawdeɣ tiseddarin-nni di Icɛaya, ixef wis 5, taseddart tis 3 neɣ tis 2. Ineqqec-itt, yekkes-as aẓru, yeẓẓa amgud yelhan, yebna-yas di tlemmast lberǧ n tɛessast, yerna yeɣza-yas timeɛṣert, ad yerju lfakya. Tagi d tamezdayt n Sidi Ṛebbi. Alléluia. Yeḥwaǧ Sidi Ṛebbi ad d-iceggeɛ win ad tt-ineqqcen, win ad tt-ifersen. Ad ikkes akk leɛfen, ad ikkes akk ayen illan d ṭṭlam, aselmed n lekdeb, ismawen n iṛebbiten n lekdeb, ismawen n iṛebbiten nniḍnin, ismawen n ddiyanat, ismawen n lawliya u ṣṣaliḥin, ismawen. Voilà, tfehmem-iyi-d. Sidi Ṛebbi ad k-id-isemlal d l'évangéliste, abeccar n lxir. Ad k-ifsi icuddut. Twalam Yasuɛ Lmasiḥ, myal tikkelt ad s-d-awin aɛeẓẓug, ad s-d-awin aderɣal. Les évangélistes i d-ittawin ass-agi iɛeẓẓugen n ṛṛuḥ, iɛeẓẓugen iderɣalen n ṛṛuḥ, iɛeggunen n ṛṛuḥ, wigad ur yesɛin ara tikli yelhan di ṛṛuḥ, wigad ur ixeddmen ara d ifenyanen. D wagi d leqdic i ɣef d-yusa Sidi Yasuɛ Lmasiḥ ad t-yexdem. Ulac d acu k-yenfeɛ ass-agi ad tesɛuḍ, ad k-d-yuɣal yiẓri n tfekka, ma yella ur tesɛiḍ ara iẓri n ṛṛuḥ. Nadi qbel iẓri n ṛṛuḥ, ad k-d-ittunefk win n tfekka. Nadi qbel ameẓẓuɣ n ṛṛuḥ, ad k-d-ittunefk win n tfekka. Nadi ḥellu n ṛṛuḥ, ad teḥluḍ di tfekka. D Ṛṛuḥ Iqedsen i k-t-id-yennan. Voilà. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Abeccar n lxir d abeccar, d aqeddac n Sidi Ṛebbi, d yiwen seg iḍudan n Sidi Ṛebbi. Xemsa leqdicat i d-neɣra akkagi di Icɛaya, ixef wis 5. Ama d ẓẓerb, ama d anqac, ama d aɣizi, ama d ameddun ara yettwaxedmen i wakken ad yeḥrez aman, ama d lberǧ n tɛessast. Xemsa n leqdicat-igi, d wigi d xemsa n iḍudan-igi ɣef d-nettmeslay, ama d amceggeɛ, abeccar n lxir, aselmad, ameksa akked nnbi. Ad ten-id-nwali. Nemmeslay-d yakan ɣef l'apôtre neɣ amceggeɛ, ass iḍelli d wass-agi nemmeslay-d ɣef ubeccar n lxir. Ara d-yettnadin akal yesɛan ameẓẓuɣ. Ihum-it wakal ara d-yefken ameẓẓuɣ, ad s-tini qebleɣ-k ad tneqceḍ di tudert. Qebleɣ-k ad txedmeḍ di tudert-iw. Qebleɣ-k ad tweqmeḍ lebɣi n Sidi Ṛebbi di tudert-iw. Asma ak-ikkes lewsex, ak-d-ibeccer, ak-d-ibeccer. Ma yella tettwarẓeḍ, ma yella tettwaqneḍ, ama s deɛwessu, ama s iḥeckulen, ama s ṭṭlam, ama abeccer n lxir ad d-yas ak-yefsi timsal-agi. Ass-agi, malheureusement, nettwali ibeccer n lxir, ad d-iruḥ ak-iqqar lviza, ak-ẓẓalleɣ ad tesɛuḍ lviza, ad tafgeḍ keččini d aqeddac, ad bdun les prophéties, ad bdun, ah oui. Twalam aytmaten, asmi ara d-kkren wigi yeḥman akkagi i leqdic, mazal ur ten-isbedd ara Ṛṛuḥ Iqedsen i leqdic-agi. Mazal ad d-nmeslay ɣef igad yettalin ɣer le groupe de louange. Aṭas uṣerfiq ara d-nefk s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Aṣerfiq yelhan akken ad d-akin watmaten. Aṭas n wigad yettalin ɣer le groupe de louange ccemma. Aṭas n wigad yettalin ɣer le groupe de louange ɣer berra sɛan timeddukal. Aṭas n wigad yettalin, n tigad yettalin ɣer le groupe de louange sɛan timeddukal. Ur jwijent ara, sɛan timeddukal. Ad wen-d-nhedder s les preuves. Mačči d tuǧǧin i d-nettaǧǧa ɣef atmaten tiyessetmatin. Mazal ad d-nkuriji timsal-agi Ɣas amdan ur yettwali wara, Ṛṛuḥ Iqedsen yettwali. Akka i wakken timsal n Sidi Ṛebbi ad qeɛdent, ad seggment. Ma ulac win i wen-d-imeslayen, aql-aɣ a wen-d-nettmeslay. Ma ulac win ara d-imeslayen, ad nali, mazal ad d-nuɣal ad d-nselmed. Win yebɣan ad aɣ-ikreh, ad aɣ-ikreh. Win yebɣan ad aɣ-ifaci, ad aɣ-ifaci encore plus. Ad yernu ad aɣ-ikreh encore plus. Nekkni nḥemmel-iken. D ayen imi d-yefka Sidi Ṛebbi awal-is i wakken a wen-d-nefk awal. Illu iḥemmel ddunit, yefka-d mmi-s, yefka-d awal-is. D awal-agi i nesɛa ula d nekkni d leḥmala-nneɣ i medden merra. Aql-aɣ nuli-d ɛinani i wakken ad d-nberreḥ ameslay-agi. Reggmen-aɣ, ssusfen-aɣ, ḥeqren-aɣ, ḍelmen-aɣ. Neqbel leɛtab-agi, neqbel tiɛekmatin-agi ɣef ddemma akken kra n win yesɛan ameẓẓuɣ ad d-isemḥes i Sidi Ṛebbi, ad inxes wul-is, ad d-yuɣal, ad itub. Mazal la liste tameqqrant n iselmeden, n temsal i ilaq ad d-nali, ad d-nselmed fell-asent. Axaṭer ulac wi ara yeslemden tidet. Zwaren-aɣ wigad i d aɣ-izwaren di liman. Mačči d tukkin i d-nebɣa ad d-nekkes nnig-sen. Neɣ nebɣa ad ten-necmet neɣ ad sen-nexdem les étiquettes. Lameɛna ma yella nutni ẓran timsal i ur d-mmeslayen ara, nekkni ad d-nekker, ihi ad d-nemmeslay. Zemren ad d-kkren ula d atmaten tisetmatin. Mačči d les pasteurs, mačči d tipasteurin, ad sen-yeldi Sidi Ṛebbi imi ad d-mmeslayen. Llan wigad i d-yekkren di tmezdayin, mmeslayen-d ɣef lbaṭel i ttwalan dinna, suffɣen-ten si l'église, l'église n Leqbayel. Llan watmaten tisetmatin i d-imeslayen, mačči d les pasteurs, d atmaten tisetmatin msakit, usan-d asmi d-mmeslayen iqeddacen n tmezdayin-agi, suffɣen-ten. Ɛni yura wara di Tira Iqedsen Sidi Ṛebbi yeldi imi i teɣyult temmeslay-d i Balɛam? Balɛam d apasteur, yesɛa yiwet la brebis, isem-is taɣyult-agi. Taɣyult-agi Sidi Ṛebbi yeldi-yas imi, temmeslay-as-d i Balɛam. Yenna-yas: "Lukan i d-iwiɣ ajenwi tura ad t-id-kkseɣ, ad am-qelɛeɣ aqerru." Yenna-yas: "Ayɣer? Ɛni ur k-lliɣ ara d taqeddact? Ɛni ur k-smuzguteɣ ara? Ɛni ur k-uɣeɣ ara awal aṭas iseggasen? Imi tebɣiḍ ad iyi-tenɣeḍ? Ata k-walaɣ lmelk n Sidi Ṛebbi zdat-i. D ayen imi ḥebseɣ. Laxaṭer ad tettedduḍ ɣer twaɣit, ad tettedduḍ ɣer nnger." Sidi Ṛebbi yefteḥ imi i teɣyult, temmeslay-d. Taɣyult ass-agi c'est la brebis. La brebis di l'église, d yiwen d yiwet si l'église. Izmer ad s-yeldi Sidi Ṛebbi imi, même i win yellan un frère, une sœur simple di l'église, ad d-mmeslay i uqeddac, ad s-tini d lbaṭel ayen i tettbeccireḍ akkagi. Ayen i tettberriḥem di tmezdayt-agi d lbaṭel, ayen i nettwali akka d lbaṭel, kunwi tessusmem. Imi susmen iqeddacen, d ayen imi d-nmeslay nekkni. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Mazal ad d-uɣaleɣ ad d-nmeslay s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ma yella mazal ur tabonnim ara la chaîne Tamezgida TV, ajoutit Tamezgida TV ar ɣur-wen, i wakken myal ma d-yali uselmed, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad twalim. Win yesɛan asteqsi, xedmeɣ-d i la chaîne Tamezgida TV un post, win yesɛan asteqsi ad d-yaru asteqsi-ines dinna, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad d-rreɣ ɣef yisteqsiyen-agi. Win yebɣan tadukli yid-neɣ ama di tẓallit d uselmed, myal ass ɣef 8 n tmeddit, ssaɛa n Fransa. Wigad yellan di tmurt ar ɣur-wen d 7 n tmeddit. Uɣal ɣer la chaîne Tamezgida TV, ad tafeḍ yiwet n tvidyut isem-is Rnu-d ɣur-neɣ. Téléchargez-d l'application ara tafem dinna, tkecmem-d, ad temcarakem yid-neɣ awal n Sidi Ṛebbi akk d tẓallit. Ur nettbeccir am akken ttbecciren akk wiyaḍ, ur ken-issewham ara wayagi, d Ṛṛuḥ Iqedsen i d aɣ-d-yessawlen, i d aɣ-d-iceggɛen i wakken ad nberreḥ i tmezdayt n Sidi Ṛebbi anda ma tella. Kra win yesɛan imeẓẓuɣen, ismeḥs-d i wayen i d-iqqar Ṛṛuḥ Iqedsen i tmezdayin. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Gma-twen Emmanuel Miziane. Ajoutez-iyi di la page Facebook Miziane Emmanuel. Arut-iyi-d ma yella teḥwaǧem taẓallit, ma yella tesɛam tirga i wen-d-ittmeslay Sidi Ṛebbi, d aciri, ur ḥeqqret ara ayenni, awit-tt-id s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Yefka-yaneɣ Sidi Ṛebbi asefhem n tirga, a wen-d-nessefhem ayen i tettwalim s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ.